welcome back to YouTube. Ting dong, hah? Apa tuh? Hah? Kok ada ini sih? Apa jangan-jangan kita udah beli paket? Oh iya, kemarin kan kita ada paket. Bagus. Yuk kita review. Ini sama Iyu ya. Ini aku punya. Jangan dulu. Kita mau beres dulu. Sekarang aku punya. Oh. Slow. Ini buat packagingnya kalau belum. Bagiku, engkaulah hidup dan matiku. Jiwa dan ragaku untukmu, hanya keluar makanya ada garis ya, aku juga ada garis. Guys, maaf guys, kelamaan. Karena ini anak ini nggak bantu. Ini dari banggood.com ya. Kita buka. Selamat Ama yang tunjukin squishy-nya, aku yang tunjukin boxnya. Ini boxnya. Ini squishy-nya. Ini squishy-nya sih. Mostly karena ini kita yang ya guys, itu kelakuan kita tadi yang nggak jelas. Wow, oh my god, ini bagus. Ada bunga, keren ini. Ama buat tampil yuk. Buat tampil. Yeay, udah. Nih. Tapi nggak ada bau sekali. Iya. Baunya kayak terus ada squishy. Wow. Ada squishy ini. Millie Duel guys. Juga ada yang ini. Masukin dulu bunganya ya. Ada Millie Duel guys, dan ini glossy banget. Dan ini slow banget. Wow, ada coffee yang mythic. Guys. Ini super duper. Dan ada ini. Tuh, so duper. So duper cute. Thank you, Banggood. Ini sabun ini belum dimasukin. Tunggu. Kita buka yang box yang gede banget guys ya. Lebih gede. Wah, oh my god, ini ada panda ban yang warna pink. Ini nggak slow. Ini tanda tos. Taruh. Salah. Keluarin dulu semuanya. Ini udah. Mama duluan. Dan aku punya ini. Aku dikasih ini sama banggood.com. Iya, aku thank you so much. Ini cuma ada modelnya. Ini slow. Oh my god, couple. Ini ada couple. Couple itu sama ini kan beda. Ada couple kalau ini. Oke, berarti aku yang smile cute banget. Ada couple squishy. Majuan apa dong? Guys. Apple kamu udah. Smiling apples. Pendeban, aku dikasih pendeban sama banggood.com. Ini campur model kan lucu banget. Ini juga cuma modelnya. Ada terus ini 1, 2.
belakangnya halus banget. Ini halo. Pencet ya. Iya. Nggak mau, emang aku squishy. Iya, aku emang squishy. Aduh, aku jadi gepek. Deh. Yeay, aku balik lagi. Ada ini. Nona nih. Weng air bagiku. Ya apa? Ada milih dua lagi. Tahu ah. Ya. Kita punya teman. Ya, ini warnanya satu ya. Halo teman-teman. Coba lagi aku. Coba lagi squishy. Wow. Sekarang kita bakal buat squishy collection-nya. Mau bilang mana sih collection? Satu-satu. Aku suka ini. So, next video lagi. Udah. Halo guys, so ini yang next video Ayu Ama. Ada pula. So, yang pertama ada Millie Super Duper Millie Duel ini. Ama. Squishy. Yang mana nih? Dia pilih nih. Tapi slow. Ini slow fantasi. Terus aku pelet Mitty. Aku punya ini. Yang benar. Ih, mau yang benar. Dan yang Mitty itu ada coffee. Ada coffee. So, ini masih banyak. Ambilnya aja. Aku pilih ini. So, aku pilih ini. Ada jambu. Ini yang baru kita tadi bahas. Karena aku pilih yang ini. Ini slow banget. Ini squishy pertama aku by the way. Ya, enggak. Kan guys, dia kena debu. Kita tadi sama. Belum mama, tadi belum. Ya bawa. Ini tak slow banget. Yang terakhir ada yang debat. Dan aku punya ini. Dan dia pilih Bredo Bro. Ini kita buat ya guys tadi. Ini adalah sosis panjang. Salah, long bread ya kan? Long bread. Kita ada long bread. Ini keras banget. Habis slow. Oke, ini dia squishy kita. Kita lihat. Ini super panjang nih. Stretchy. Untuk kuat terakhirnya aku pilih of course aku pilih. Kamu pilih yang mana Ma? Yang terakhir satu aja. Aku suka ini. Pilih duil. Tolong. Aku air dulu. So ya guys, bye. Kamu ada tempelannya nggak buat ini? So guys, itu cuma bohong aja, itu squishy aku yang
lama banget. Aku ada yang aku kan punya puisi tapi satu J adalah Salma Orange. Salma Orange. Skripsi nama kamu siapa, Mbak? Jeruk. Jeruk. Mana yang kamu lama banget sini. Mana yang buat aku lagi? Ogah. Ini dia pakai kacamata. Kacamata apa? Nah ini dia jadi cewek. Hahaha. Cowok cewek.